Pero antes de comenzar no olviden suscribirse, denle like. Ahora sí, comencemos, vamos con los materiales. Necesitamos un tazón, pegamento, detergente líquido, una palita y brillantina. Ahora sí, comencemos. Para hacer mi slime vamos a ocupar pegamento. Voy a echar una cantidad pequeña. Luego le vamos a echar detergente líquido y poquita brillantina, porque no vamos a echarle mucho. Ahora sí, vamos a batir. Vamos a batir mucho. Si ven que ya casi no se forma, echar un poquito más de ¿cómo se llama? Detergente líquido. Y miren, ya se está medio haciendo. Lo voy a agarrar con mi mano. ¿Ven? Estoy agarrando con mi mano. Ahora sí, ¿cómo me quedó? ¿Ven? Bueno, esto ha sido todo por hoy. Hasta el próximo video. Bye.